الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewando gonda ciini 6, handu yagganta, annabi hijira gonda jiiri 1442. Bi aya kaŋ iri caw, a wane maana da a jawaabo, nga ga ti hunkuna aya kaŋ alfaga caw. Bi aya Irkoy a ne, nga na taalam daŋ adamayzey moy ra, da adamayzey biney ra. Nga taka adamayze se haŋ kaŋ a fundo ga ba, amma nga na no suubanyaŋ. Suubanyaŋo kaŋ nga na no, nga no ga ti i mana ne i si wayboro hiiji a arzaka maa ga, i mana ci yaadin. Amma hay fo go no kaŋ bisa. I mana ne i si wayboro hiiji a ga boori maa ga. I mana ne i ma si a hiiji. Amma hay fo go no kaŋ bisa. I mana ne i ma si wayboro hiiji a wane dimi beeritara maa ga, zama fu beeriize no se. I mana ci ga ne i ma si a hiiji. Amma hay fo go no kaŋ bisa. Ifo no bisa hari hinza kulu? Haŋ kaŋ bisa hari hinza kulu ga ti ma wayboro hiiji a addiina sabbay se. Kulu annabi a ne, borey fundey da borey baabisina kaŋ naŋ i ga ba wayboro, a ga hin ga te hiira taaci no, hari taaci sabbay se no i ga wayboro hiiji. Annabi binde bay goney gono no. Annabi binde bay enzeɲeerey enzeɲeero no. Annabi binde bay sanni gonitaray fuuma do no. Kulu annabi ne, i ga wayboro hiiji zama a gonda nooru se. I ga wayboro hiiji zama a gonda nooru se, zama kurɲo bu ga di ga arzaka naŋ a se, wala bine baabo bu ga di ga arzaka naŋ a se, wala bine armu fo bu ga di ga arzaka naŋ a se. Zama wayboro ya da baayaŋ, haŋ kaŋ ga naŋ a ma te noorukooni beeri, nga ga ti a tubu nga baaba ga, wala a tubu nga kurɲe ga. Nooro wo sabbay se, alborey ga hin ga koka waybora wo me a nooro hinne se. a ga ka ga gar mo, manti boori no i go ga guna, manti fu beeriize no i go ga guna, manti addiini no i go ga guna, nooru zugulo ma day no boro kulu ma, boro kulu go ga miila kaŋ da nga tirhawa ga, to, lalle nga ga ŋwa kayna-kayna nooro ga, ba nga si du iboobo day, nga si kani hawayya. A ga halal, amma da boro na te, ni ga hooga ma misay. Zama han fo ga te kaŋ i ma fitina ma furo araŋ game ra, i ma ne ma sambu ni foola ga dira, wala han fo fitina ma furo araŋ game ra, i ma ne daama, Irkoy, manti Irkoy kaŋ na wayne haw nga ga, ni manti nga wadde mo. A ga du sanni fo ka salaŋ ni se kaŋ da ni binayzo kuubi, kala ni ma bu ni si dira ɲina. To, wo-din dumo, ni di haya kaŋ Annabi ci, a ka ni ga nooya. Yaadin no hala sohõ koyne, da boro na wayboro hiiji, a ga boori se, boori kwaarayzo wo. Ni na hiiji, Irkoy n'araŋ no aloomar kuuku. Boro ka ga te jiiri 60, ni gaabo ga cindi. Waybora mo ka ga te hambagar jiiri 50, a wane gaabo ban, wala i ma ne a booro zabu. Zama mate kulu kaŋ no wayboro da te jiiri 50, a booro ga sintin ga zabu. To, sohõ, haya kaŋ se ni na hiiji, a ga ba ga dira nooya. Araŋ go ga koy mo ga jiiri 60, 70 ceeci. Araŋ baafuna ga ba ga kokor care boŋ, da wo kaŋ se ni na sambu, a mana kokor a ga, kaŋ ti booro. Yaadin ga ni di, i mana ne a si halal, amma da ni sambu, lalle ni ga hooga mimsay. Boori si. Yaadin no da ni na wayboro hiiji, zama baabo gonda arzaka se, wala baabo bonkooni no se, wala baabo ministir no se, wala baabo ambassadeur no se, wala baabo député no se, jiiri 5 day no a ga te, wala hala da a kookari, a laabiizey ga ba ra a ma du mandat hinka. To, han kaŋ han i ne hino wo kay, a mana du ga ka. I ga ba ngey ma bora kom, i ma ne, wala i ga ba i ma ka, i ma ne, wayboro kota no na kar. Sohõ kay gunde kuubo ma tunu. Sohõ kay kota fo na kar, i na a wane haya ta a ga. Sohõ haya kaŋ ni hanzuray, a te député zeena nooya. Ni hanzuray te ambassadeur zeeno, wala a te ministre zeeno. Sohõ kay, haya kaŋ se ni na hiiji, a mana kokor nooya. Amma hala ni na wayboro hiiji, i ne a naafila ga ba, a ga Kuraano caw ga jare boro ra, wo-din banda, za ni di a, ni di alsilaama wayboro. A addiina ga kubay, hala ni ga ne ni m'a tunandi, kulu nga wo go tunanta tun. A ga naafila, a ga tasba, waati kulu kaŋ ni fun kwaara ni ga a gar a go nga ibaada ga. Wo-ne wo boŋ no ni na sambu. A ga zeenu ibaada ga tonton, a ga zeenu ibaada ga tonton, a ga zeenu ibaada ga tonton. Da Irkoy ba kala a ma to nangu kaŋ a ga goro ganda ga jingar, a ga kaanu ni se, zama a ga Irkoy gana. To, yaadin ga i mana ne ihinza kulu ga harram bo, amma i ne ma suuban wo-ne. To, i mana ne adamayze ma si ba wayboro. Annabi ne, a go nga sunney ra, Irkoy halalandi nga se hiijay. A go nga sunney ra, Irkoy a na nga no dugu, da i ne dugu, nga ga ti turaare kaŋ hawo ga kaanu. A go nga sunney ra kosi, kaŋ ga ti boro ma kosi ga ni wane moyo hawo kaanandi. Wo-din banda, hiijay, Annabi ne nga sunna no. Boro kulu kaŋ si ba nga sunna, bora si nga borey ra. Yaadin ga, i mana ne wayboro baakasinay, bora a ga harrama a ma wayboro baakasinay daŋ nga bina ra. Amma he fo no i ne ni ma ba a baakasinay daŋ, a ma beeri ga bisa wayboro baakasinay? Iri ga hõ ga to haya ga. Ihinkanta ize, i mana ne boro si ba ize, amma i ga ba ma he fo daŋ ni bina ra kaŋ haya din baakasina, a ma bisa ni se ize baakasinay. Ihinzanta nooru. Nooro wo, a ga te wira no, a ga te nzarfu no, a ga te jaama no, a ga te lulu no, a ga te marjan no, a ga te seefa no, a ga te dollar no, a ga te euro no, wo kulu kaŋ no day a ibooba, i mana ne boro ma si ba r'a, amma ni ma ba hay fo ga bisa. Haya kaŋ ni ga ba ga bisa, iri ga ho ga to a ga. Itaacanta, bari taalamante. Bari taalamante hunkuna, nga no ga ti mooto kaŋ go nga zabana ra, kaŋ farŋay ga boori, kaŋ jiyey ga boori, jiyey nongey ga boori, a si ni kani ganjandi, nangu kulu kaŋ ni tun ni ga ka fu. To, mooto wo-ne dumo, i mana ne boro si ba r'a, amma hay fo no i de, i ga ba ni ma daŋ ni lakkalo ra, a ba misinay ga bisa moota wo. A do no iri ga ba ga to. Iguwanta, nga no ga ti almala baagasinay. Almala wo kaŋ i ne yo go i ra, haw go i ra, feeji go i ra, hincin go i ra, hayey wo, i mana ne boro ma si ba r'ey, amma i ga ba ma hay fo daŋ ni lakkalo ra kaŋ ni ba r'a ga bisa almaley wo. I iddanta, nga no ga ti ntaasiizey baagasinay. Boroyaŋ dunguri no ga kaanu i se, boroyaŋ hayni no ga kaanu i se, boroyaŋ kolgati no ga kaanu i se, boroyaŋ mo no i ga daŋ mo no ga kaanu i se, boroyaŋ alkama no ga kaanu i se. Hay kulu kaŋ i ga far day laabo ra ga du a riiba taray. To, wo-ne mo fundi ga ba r'a, i mana ne boro ma si ba r'a, amma ma hay fo baagasinay daŋ ga bisa ni faro, ga bisa haŋ kaŋ ni ga du faro ra. Irkoy a ne, kul ya Muhammadu, ne Muhammadu ci, li kawmika, ni borey se. Aw unabbi'ukum, ay ga araŋ laabaarandi, bi khayrin min zalikum, haŋ kaŋ bisa hayey wo kaŋ iri kabu araŋ se. Mate kaŋ day waybora addiina koyo bisa nooru koono, waybora addiina koyo bisa wo kaŋ ga boori, waybora addiina koyo a bisa wo kaŋ baabo bonkooni no. Yaadin no haya wo kaŋ iri ga ba ga ci, a bisa hayey kulu kaŋ iri kabu. Ifo no haya kaŋ annabi ni ma ci ni borey se kaŋ bisa i se hayey wo kulu? May yaŋ se? Irkoy ne, lillazina ttakaw, borey kaŋ yaŋ humburu Irkoy ga fun shirku ga. I humburu Irkoy, i humburu inda rabbihim, ngey Koyo do, hay kulu kaŋ g'i halci, i humbura. Hari sintina kaŋ ga adamayze halci Irkoy do kaŋ a si pardonne boro se, nga no ti shirku. A ga hin ga ne yaafa nda hay kulu kaŋ ni te, sauf shirku hinne. Irkoy a ne haya no ga ti jannatun, aljanna yaŋ. Aljanna no bisa hayey kulu kaŋ iri kabu. Aljanna no bisa hayey kulu kaŋ iri kabu. Aljanna bisa wayboro baakasinay, aljanna bisa nooru, aljanna bisa wira, aljanna bisa mooto, aljanna bisa bari, aljanna bisa haw, a bisa yo, a bisa hincin, a bisa feeji, a bisa ntaasiizey kulu. Naam. Aljanna no bisa hayey wo manda-me kaŋ tajri a ga zuru min tahtiha, aljanna wane taazey cire. Al-anhaaru, gooruyaŋ kaŋ goorey haray ga boori. I ga du aljanna ra waagooru, i ga du aljanna ra hari gooru, i ga du aljanna ra yu gooru, i ga du aljanna ra baji gooru. Da i ne gooru, nga Nga ga ta isa cine. Isa cine. Mate kaŋ araŋ ga bay, isa go ga zuru ga fun hala Guinée no, wala a na Mali taafeeri ga bisa, ga ka ga Nizer taafeeri ga bisa, ga koy furo Nizeeriya ra, ga furo teeko ra. A go ga fatta ganda laabo ra, a go ga koy ga furo teeko ra. Za a sintin ga ka kala hunkuna. A go ga zuru day mo no. Ay ga sikka kaŋ borey kaŋ ga a bay mana bay ga di nangu kaŋ a go ga zuru ga ye Mali haray. To, wo-ne a se no i ga ne gooru kaŋ ga zuru. To, wo-din dumo, a wane hari wane kaŋ ga hanan tas-tas, kaŋ kwaaray da wa. A haro kaana mo ga bisa hari kulu kaŋ ga kaanu nduɲɲa ra. Kaŋ da ni ga a haŋ, ni ga ma haro ra citti-citti haw kayna, ni ga ma sibita-sibita haw kayna, ni ga ma subey kaŋ ga kaanu yaŋ hawey din dumey, ni ga maarey haro ra. Kaŋ i na haro ɲaamisinay nda zanjabila, citta haw, kaŋ hawo ga kaanu, hari bi kaŋ ni ga ma a ga haw kaanu, da ni ga a haŋ. Afo nooya. Ni ga hin ga du mo ni aljanna ra wa gooru do kaŋ adamayze wa ga kaanu a se, wa da a ga a haŋ a ga ma kaani kulu a ga du wa gooru. Amma noodin wa no kaŋ a kaanu nda yo wa, a kaanu nda feeji wa, a kaanu nda hincin wa, a kaanu nda haw wa. Wa kulu kaŋ ga kaanu ni se, ni ga ma a dumo. Da ni go ga a haŋ han fooyaŋ ni ma di sanda, da ni wo feeji wa no ga kaanu ni se, feeji wa alhaali no ni go ga haŋ. Da ni wo yo wa no ni ga ba kaŋ ciiri-ciiri go a ra, kala ni ma ma ciiri-ciiro din. Wo kaŋ ni ga ba, nga no i ga te ni se ni aljanna ra. Yaadin no ni ga du yu gooru, zama adamayze deena ga ba kaani. Kulu ni ga du yu gooru, kaŋ yuwo da a ga dooru, kala a ga te sarce-sarce. Yu mana bay ga kaanu ga to nangu kaŋ da a ga dooru, ziibi kulu si a ra, kaŋ ni ga di a ga te deeli-deeli ga dooru. To, yuwo din dumo, a wane gooro no go no. Ni ga ku ga haŋ laabu sufura ra mo. Wo-din banda, ni ga du baji gooru, kaŋ bajo kaanu i se da ni n'a haŋ, kulu ni ga di ni cey go ga fun laabo ga kaanu i se. Et puis mo, nangu kaŋ aljanna ga kaanu ga ti manta ni ga ka ga furo aljanna ra no bo, ni go i dunguri fo, wala binde ni go i mariyaw fo, a'a, aljanna ize alborey manda me kuuyaŋ folloŋ, meetar 50. Ay ga ziki kaŋ meetar 1 a si saba nda kala kay nga da no-ya. Ayo, kamba kar no i go ga ne, wala kamba kar 50, da ni na taarikey guna. Aljanna ize fo kulu kuuyaŋo si saba nda kala kamba kar 50. 60 zira'an, Adam kuuyaŋo no-ya. Ay ga miila mo kaŋ borey kaŋ na neesiyaŋo te, i ne kamba kar fo kulu demi meetar no, 50 centimètres. Yaadin ga, ihinka nga no ga te meetar 1. Yaadin ga, da i ne kamba kar 50, yaadin ga meetar 30. Aljanna ize fo kulu kuuyaŋo meetar 30 no. Wo-din sikka kulu si a ra. Meetar 30. Waybora mo kuuyaŋo meetar 30. Irkoy si ta i ma ku nda care. Meetar 30. Ay ga sikka kaŋ boro kaŋ ga kaaray neesi ga meetar 30 bay. To, zama iri baafunay wo-ne dumo ra, a ga gaabu i ma du meetar 3 koy. I ga du day meetar 2 wala meetar 1 da santimeetar 80, 90, meetar 2 nda jare wala meetar 2 a ga gaabu. To, meetar wo-din dumo day, yaadin ga iri boro wo-ne yaŋ dumey wo day, i cin 15 nooya. Kuuyaŋ do haray. Jiiri 33 ize. Zama ni ga bay jiiri 33 ize, sukkar mana gaahamo ma, ciiri mana gaahamo ma, tension si no, diabète si no. Kaŋ se i ga naŋ bora ma te jiiri 33 ize, nga ga ti gaaham baaney kulu kaŋ i ga ba adamayze ga, da i ga ba i m'i ceeci, jiiri 33 ize, a ga no i ga du a. Annasaarey din ga carambo, kaŋ da i na boro goyandi jiiri 30, i ga ne i ma taŋ a ma soobay fu ga koy bu din. Zama i na bora boro londo kulu susum ga ban. I na bora gaabo kulu susum ga ban. Zama labudda hala boro ga du bac, wala bine boro ga furo goy, labudda boro ga maan jiiri 30. Ni ye ga te 30 i se, wala 15, ni te 50 nooya. To, i na boro susum ga ban day no. Adamayze da a go nga baalintaray hanna ra kaŋ a ga kaanu boro se, nga day ti jiiri 33 izo din. Jiiri 33 izo din. Lokaco din hay kulu kaŋ i ga ba adamayze ga kulu no ga kubay a ga. Da boro ban ga bisa 40 ga koy 50, boro ba ni mana ba, ni mo diyaŋo ga zabu. Boro ba ni mana ba, ni gaabo ga zabu. Boro ba ni mana ba, ni maayaŋo ga zabu. Boro ba ni mana ba, ciiro ga furo ni gaahamo ra. Boro ba ni mana ba, sukkaro ga furo ni gaahamo ra. Kala day boro kaŋ te saaye, kaŋ windiyaŋey go ga ba, borey gaahamey ga boori nda care, a ma te dogonay ni se ga bisa ni cala. A mana ban bo. A mana ban bo. Alborey, wo kaŋ ban ga bisa jiiri 40, da baayaŋ ga koy 50, ga baayaŋ hala a ga to 60, da baayaŋ doole kala day da i na opération te a se, zama a wane harmuno do a ga du sanday. Hayey din kulu jiiri no ga kand'ey, manti jante no, jiiri no ga kand'ey. Waybora mo da day a ban ga to jiiri 45 ga koy 50, nga mo hayda ga barmay. Sohõ da hayda barmay, doori kulu kaŋ ga furo alboro ra kulu ga furo a ra nga mo. Doori kulu kaŋ ga furo alboro ra kulu ga furo a ra. Tension ga ka nga mo, diabète ga ka nga mo, hayey kulu ga ka. Amma da baayaŋ da waybora go ga di nga ɲumando din, ya wala alboro no kaŋ ga hilli sinji handu ga ka handu. To kulu a kuro ga hanan, nga se ni ga di wayborey baayaŋo kulu, i si tar ga du i ra, tension ma tar g'i zeeri nda diabète. Irkoy hikima sabbay se. Irkoy hikima sabbay se. To, da iri ne jiiri 33 izo, a waybora no, a albora no, araŋ kulu ga bay, iri kulu ga bay kaŋ a go nga baalijitara nango ra. Ya-cine no Irkoy diya ne. Aljanna izo, i ga a jiiro gaayi, Annabi Isa jiiro. Wo se no i ga ne jiiri 33. I ga a kuuyaŋo gaayi, Annabi Adamu kuuyaŋo. Wo se no i ga ne kambakar 60, mètre 30. A mana ban. I ga no Annabi ne boro 100 gaabi ŋwaari do haray. Boro 100 gaabi ŋwaari do haray. Yaadin ga, a gonda nga zanka fooyaŋ kaŋ ga kaadimay a se aljanna ra kaŋ ga a kubay. Ngey boro 70,000, Annabi ne, afo kulu gonda wira taasayze, afo kulu wira paranto ŋwaari hiiri fo go a ra, kaŋ manti nda ŋwaari hiiri fo kaŋ go cala wano ra. Da i mana ni no boro 100 gaabi, balla gundayzo di bo, hay kulu no a si hini, kala assiette hinza hinne. Yaadin ga, da i na boro no boro 100 gaabi, boro ga hin ga ŋwa paranto 80 ra, ga koy paranto 100. Yaadin ga, da ni ga taba, taba ga ma kaani no, ni ga paranto 70,000 kulu ni ga taba i ra, a si ni doorandi. Wo se no aljanna ga kaanu. A mana ban fa, Irkoy ga ye ga bora no boro 100 gaabi hari haŋyaŋ. Boro 100 gaabi hari haŋyaŋ. Yaadin ga, hari aljanna izey ga windi nda wira verre fooyaŋ, kaŋ verrey din ga hima sanga day verre wira wane yaŋ no, da nzarfu wane yaŋ, amma ni ga di ey, i ga hima buttal wane dumo kaŋ ni ga haro fonnay. Verro din dumo, i ga kande ni se hari fo, afo kulu hari fo kaŋ go afo kambe ra, si cala kambe ra. Da ni taba weene, da ni ma leemu hari no, ni ga taba weene, ni ga ma kaŋ anaana hari no, ni ga taba afo, ni ga ma kaŋ mango hari no, ya-cine, ya-cine, hiiri, hiiri, kala ngey boro 700. Ni ma haŋ i kulu ga, ga ma kaani. A mana ban Annabi ne, a wane albora nda waybora jirbi do haray, i g'i no alboro 100 gaabi. I ga waybora mo no wayboro 100 gaabi. Ya no aljanna izo kurɲo nda wando mo, i ga jirbi nd'a. A ban, a mana ban, Annabi ne, i si lamba bora lakkalo ga ba laabu gurayze cine, bora ma si koy miila i na nga cuuta no. A ga di kaŋ nga ga ku, a ga bay nga no filaana filaana. A ga bay kaŋ nga ga boori, a ga bay kaŋ nga no filaana filaana, kaŋ day goro nduɲɲa ga kuru, kaŋ day goro ga taabi, kaŋ day goro ga jingar, kaŋ day goro ga meehaw, kaŋ day goro ga sarga, a ga bora kulu bay kaŋ ga a sarga. A ga bay kaŋ nga no filaana filaana. A ga di nga ga ku, a ga bay nga no filaana. A ga di nga ga boori, a ga bay nga no filaana. A ga di nga ga warga, a ga bay nga no filaana. A ga di nga ga hin ga assiette 100 ŋwa, a ga bay nga no filaana. A ga di nga ga hin ga verre 100 haŋ, a ga bay nga no filaana filaana. Wo-ne kulu anneema no kaŋ Irkoy Taala ne, ma suuban aljanna bisa hayey wo kaŋ iri kabu banda. Aljanna fo go no kaŋ Annabi ne i ga ne a se Daarul Jalaali. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Daarussalam. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Jannatul Ma'wa. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Daarul Khulud. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Jannatul Na'im. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Daarul Qarar. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Jannatul Adani. Aljanna fo go no kaŋ i ga ne a se Jannatul Firdaus. Wo yaŋ ngey boro hakku no. Ma si kafana, ma si kafana ga jaŋ i ra afo. Irkoy ga hin ga boro te kaŋ a ga ba Irkoy, a ga ba Irkoy, a ga ba Irkoy diya, a ga ba boro kaŋ ga ba Irkoy diya, a bina ga yay, a ga sarga, a bina ga tay, a ga jingar, a ga meehaw. Hay kulu kaŋ borey ga te, i mana yana nd'a. A ka ga gar mo Irkoy n'a no nga anneema, a ga nga anneema nafandi Irkoy fonda ra. Kala a ma to nangu kaŋ Irkoy ma ne a se, he filaana, ni ya ni ibaada di mo ba gumo. Ni no jante kom kunfuyaŋ, ni no meehaw, ni no zakka, ni ye ga hajji, ni umra, ni ga goy din heera, ni ga tasba, ni ga Irkoy ma ce, ni ga Irkoy diya salaatu da Annabi ga. Hayey kulu ni wane yaŋ mo no. Sohõ aljanna hakko kulu ay na ni no i portey, ma furo wo kaŋ ni ga ba ra. Ni ga ba ma hã laabaari, i ma ciine ni se ga ne, hey, suuban Firdaus, da i ban ga ne ma sambu i ra afo kaŋ ni ga ba wo. Soobay koy Firdaus. Annabi ne aljanna izo, a ga hima day sanga day handu jirbi 13. Waati kaŋ i go ga bora boy, i go ga a dum, i ga koy ga daŋ nga aljanna ra. Wallahi, alfaga fo ne, waati kaŋ i ga ba ga président taji dake, tappiyo din kaŋ i ga daara a se, soojey din kaŋ ga a gana, hilley din kaŋ i ga kar a banda, borey din kaŋ ga zankam a banda ga hillo kar din. Wallahi, aljanna izo te valeur, a te jama, a te beerandiyaŋ mate kaŋ malaykey ga a beerandi, ga bisa wo-din sorro 70,000. Kaŋ i ga a beerandi, da dooni, da hay kaŋ ga kaanu fundi se kulu, i go ga konda ga daŋ aljanna ra. Aljanna ra a sinda salanga, nangu kaŋ a ga kaanu nooya. Alfa ne, da ni ga ba ma cini 20 étoiles, manti 5 étoiles, zama hoteley 5 étoiles, hambagar nduɲɲa ra, borey kaŋ go ga koka ngey ma fu hanno cine ga bisa care, ngey no go ga to 7 étoiles. Fuwo kaŋ darza dumo se i ga ne handarayze, mate kaŋ i ga ne général se handara fo, handara hinka din. To, fuwey mo darzey maayey no-ya. Handara no i ga fu darza kabu nd'a. Fu kaŋ gonda handarayze 20, danga 20 étoiles no-ya, ba i du a nduɲɲa ra, da i mana salanga te a ra, yaamo no. Yaadin ga, man fu hanno bara? Man fu hanno bara? To, aljanna fuwey, salanga si i ra. Yaadin no aljanna izo, a si harmun. Yaadin no aljanna izo, a si miisi. Yaadin no aljanna izo, a si tufa. Aljanna izo, pomey kaŋ a ga ŋwa, hari hanney kaŋ a ga haŋ, i kulu gaahamo ra, i ga mumuru no ga bare ga te gaazu koyne. Za pomey, za ŋwaarey, za haro, za bajo, za wa, a kulu ga mumuru no gaahamo ra ga bare ga te gaazu. Gaazo mo, miski haw no a ga ye ga bare ga te koyne. Miski kaŋ hawo ga kaanu ga bisa nduɲɲa miskey mana da me. Da miski hawo din, a ba a te gaazu, bora miski hawo din ga fatta, i ne a ga hima sanga day turaare, wo kaŋ dumo se i ga ne turaare fuso din, wala ifo, wo kaŋ i ga naanu. Ni bay waati din, turaara wo-ne kaŋ da i naanu a ma te fusu din, a ban kay. Waati din a kuukoyey din, i naŋ ga soogu day boro ma munu-munu ga tuusu-tuusu. To, wo turaara din kaŋ da i naanu a ga te fusu din. To, wo-din dumo no ŋwaaro kaŋ boro ŋwa, a ga te fusu ga fatta. Amma fusu ga fatta din, manti neewo haw ka dumo no. Wo-din nga wo i ne, a farteyaŋo ga hima sanga day haŋ kaŋ i go ga ilham, kaŋ i go ga dondonandi at-tasbih wa at-tahmid. Way haw ka, aljanna izo ŋwaaro kaŋ bare ga te a se haw ka. Haw ka no ga hima sanga day subhanallah, alhamdulillah. Hay kulu aljanna ra, yooje kulu tasbihi no a ga bare ga te. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Ba ne da haw ka ga hima gooje karyaŋ, day ga te daama. Amma kaŋ manti turaara hawo dumo no, manti mo sawti hanna no, wo se han fooyaŋ borey ga a fanta. Ba kaŋ se sariya ra wo, i mana hima ga a fanta. Zama adamayze baano jara, a duura go no-din haray. Yaadin ga wo-din, jaahiliya waati wane fantayaŋ no. Alsilaamataray wo ka ga ne i ma si care fanta nda haw kaayaŋey din. Wo-din se, i ne liimam kaŋ go ga jingarandi, nga no a du raka hinka haw fatta se, a ma nga niina di ga fatta. Wo-din Imam Malik mazhaba boŋ i ne, wo-din no bisa ga ba, a ma ka ga turri-turri day ga bisa borey ga din. A ma ceeci day ga kabe daŋ nga niina ra ga te sanga day kuri no go kaŋ ga ni gaayi a ma fatta. Jingaro kaŋ alwala feeri kaŋ boro humburu Irikoy ga pati boro fo fun nango ra. I ne i ma seeda bora din se aljanna. Amma te kaŋ a ga kayna gumo. Te kaŋ a ga kayna gumo. To, jissa nga no ga ti hay kulu kaŋ aljanna izo ŋwa, haw kaani no a ga bare ga te ga fatta a se. Haŋ kaŋ se iri na wo-ne ci, boro ma si koy ga miila hala aljanna izo ŋwaaro da hawro kulu kaŋ ŋwa, haw ka no a ga bare ga te, hala ne haw ka dumo no kaŋ i ga fanta. Manti wo-din dumo no. Yaadin ga aljanna ga kaanu. Da ni ga ba ma bay kaŋ Irikoy koy no, da ni ga ba ma bay kaŋ Irikoy hina koy no, i na aljanna ize deedando sanga zanka kayna kaŋ go ɲaŋo gunda ra, kaŋ te handu 6. A takaro kubay, a ga ŋwa, a ga haŋ, amma a si saajo ra, a si harmu. A ga hama, a ma nga sport te, a ma nga kaniyaŋ te. A ma hama ga nga sport te, a ma ziya, a ma ziya, a ma kambey hama, a ma cey hama, a ma hala, a ma gunda hama, a ma fulanzam, a ma hay kulu, a ma hama, a ma ɲooti, a ma ɲooti, a ma nga sport te, a ma ŋwa, a ma haŋ, a ma nga kaniyaŋ te. A si harmun sanni ra, a si annajaasa sanni ra. A ga fun day yaadin. Karambaani se da a tun ga ka taray, a takaro mana kubay. I ga a daŋ haabu fooyaŋ ra, da diji fooyaŋ ra. A ga yalla nda kaŋ se nga funu nangu fa din do ga ka neewo. Ni ga bay day kaŋ haabu haabey din, da diji dijey din, da i ma ne i si di a, da zaara nda bondo kaŋ da haŋ kaŋ ra i ga a daŋ. Ni ga bay kaŋ hayey din mana da me. Ɲa hay tuwo te valeur nda. Hala da a mana furo kabe hanno ra mo, da Irikoy ba kulu ni ga di a ga tara ga ye. Kala day kambe hanno, kambe hanno, kambe hanno, nga no a takaro ga du ga gaabu-gaabu, kala a ma ka ga hima nda zanka hay tajey cimi-cimey waney dumo, kala i m'a no ɲaŋo se, kala sohõ a ma ka ga te. Boro boobo yaŋ go no kaŋ yaadin no i te nd'a. I fun mo, i go iri ra. To, hala Irkoy, hala za anduɲɲa, iri ga bay zanka ga hin ga fun ɲaŋo gunda ra, a si hari mo no, a si annajaasa, a ga ŋwa, a ga haŋ mo. Yaadin ga Irkoy wo, a waani aljanna ize gaayiyaŋ ga bisa mate kaŋ ɲa go ga nga izo gaayi nga hay-tuwo ra nd'a. Yaadin ga aljanna a ga kaanu. Annabi ne, Irkoy ga ne aljanna izey se, he aljanna izey. Fa yaquluna, i ga ne, labbayka rabbana wa sa'dayk. He Irkoy, iri jaabi ni se, iri jaabi ni se. Irkoy ga ne i se, hala araŋ yadda nda hari kaŋ ay na araŋ no? I ga ne, he Irkoy, ifo se iri si yadda nda haŋ kaŋ ni n'iri no? Ni n'iri no haŋ kaŋ ni mana no boro kulu se ni takaharey ra. Irkoy ga ne, hala araŋ ga ba ay ma araŋ no haŋ kaŋ bisa aljanna? Aljanna izey ga ne, he Irkoy, ifo no go no kaŋ ni g'iri no kaŋ bisa aljanna? Irkoy ga ne, ay ga ba ay ma araŋ no haŋ kaŋ bisa aljanna. I ma ne, he Irkoy, ifo no ni g'iri no kaŋ bisa aljanna? Wone araŋ ga ba, da araŋ ga ba, ay ga araŋ no nd'a, iri ga ba, ya Irkoy. Irkoy ga ne, to, ay na araŋ no ay wane yarda, ay si birɲa araŋ se abada, abada, abada. Ay ga araŋ cabe ay boŋ mo hunkuna, Irkoy kaŋ araŋ ga maa a maa din, ay ga araŋ cabe, araŋ ma di ay hunkuna. I ne, wo-din no kaanu aljanna izo se ga bisa aljanna ra diyaŋ, ga bisa aljanna ra goray, ga bisa aljanna ra haray, ga bisa aljanna ra wandey, ga bisa aljanna anneema, ga bisa aljanna duumiyaŋo. Irkoy yadda da Irkoy diyaŋo no kaanu ga bisa aljanna gora. Allahu akbar. Irkoy diya ga ne, habu fo go aljanna ra kaŋ ga ŋwa sameene ka sameen. Aljanna ize alborey ga koy ga habo ŋwa. Iri ga care hã, ifo no i ga koy day habu kaŋ si boro se aljanna ra? Ifo no i ga koy ceeci habu kaŋ si boro se aljanna ra? I ga ka habo do day no, kala a ma saba nda iri ne nduɲɲa duha waate, day i go no kala i ma di haw fo go ga fun azawa. Hawo din kaŋ go ga fun azawa, kala i ma di hawo ma ka ga daabu i boŋ, wiiza annuuru no. Annuura nda haske. Annuura nda haske. Aljanna izo ga ka nga kwaara alaasar, wala i ma ne habo ŋwaaro banda, wandey ma kubay, i ma di a haske, a te annuura, a boori, a hanan, a annuura beeri ga bisa waati kaŋ a mana koy habu. Kulu Irkoy ga ne, he ay malaayikey, way aljanna izo wandey mo boorandi a se hala a ga ka, hala a ga ka, ngey mo i m'i booray tonton. Nga mo ma ne, ay mo manti ya-cine no ay di ga araŋ naŋ. I ga di a ga haya din. Boro fo, a ka ga funu habu, a go wando kande a se ŋwaari ga ne a ma ŋwa, kala wando di jinda ga da mo duma ga, hay fo ɲaalante ɲaalante din kaŋ ga fun darbay waani ga. Biriyaŋ ta wala biriyaŋ. Wando ne, man no ni du wala filaana baaba, moota ya habu fo no kaŋ da boro fun moota ra, hayey din ga dooru boro boŋ. Ala moota din mo, moota hanno no. Kaŋ ga hayo dooru boro boŋ. A ga ban ga hiija se a yadda. Moota ra no hayey din ga fun ga dooru boro boŋ. Mana mooto mana biriyaŋ ta wala biriyaŋ ta. To, haya din dumo din, biri, mate, wo-din dumo no aljanna izo da a ka ga fun habu. Haya din dumo no go ga hamo manda me, annuuru wane. To, kulu wandey ma kaani nda wo-din, zama i ga bay ngey wo, mate wayboro waani do no a fun, i no a se no. Aba Hurayra ne, Annabi ne nga se, way, aljanna ra, da boro ga ba ga furo, boro wane tuuri ɲa sintina cire, boro ga di hari gooriize kayna hinka fo kaŋ ga jin ga boro kubay. Afa za ni haŋ a ga, nga no zamba ga dira ni fundo ra, alaasiray ga dira ni fundo ra. Hay kulu si ni fundo ra kala adamayze baakasinay nda bakaraw. Afa za boro na ɲumay nd'a, kulu boro gaahamo ga te annuura. Kaŋ annuura i ga di boro wane kuro kaŋ go ga zuru ni wane kuuro ra haray, haskize. Waati din ga boro ma ceeci ga furo ni aljanna ra. Ibn Mas'ud ne, Annabi ne, hari fo go aljanna ra kaŋ se i ga ne tasnim. Haro din nga wo, manti wo kaŋ ga zuru go waani. To, ni bay, da i ga ba i ma nangu bambata te kulu, hari wo, a zuruyaŋo go no, a ga beejandi. To, afo go no kaŋ ni ga di ga zumbu no. I ga te tondi alhaali fo kaŋ a ga zumbu day no, a ga zumbu day no, ni go ga a fonnay. Da ni ga ba ni ga koy ka a ga, a ga haŋ. Kulu i na afo te kaŋ nga mo, a ga cilili day koy beene no, a ga cilili day koy beene, a ma ye nga boŋ se ganda. Hayey din kulu no go aljanna ra. Danga da ni faham, nduɲɲa taalamey kaŋ i ga te windey ra, kaŋ i ga ne ingénieur beerey ga te, kulu aljanna wane formo dimo no i go ga dondon. Amma dondonyaŋ no kayna fo manti cimi-cimo. Annabi ne nangu fo ba day hadda day aljanna ize wayboro folloŋ, a bangay nduɲɲa boŋ, doŋ wayna funay nda wayna kaŋay ga haske. Annabi ne nangu fo luulu folloŋ, tondiize folloŋ luulu, kaŋ go boro aljanna ra, a hasca, da i kand'a nduɲɲa ra, nangu kaŋ wayna ga kaŋ ga koy, nangu kaŋ wayna ga fun, a ga a kulu hascandi. Annabi ne habu fo go aljanna ra koyne kaŋ habo din, waati kulu Irkoy ga taka aljanna ize wandeyaŋ kaŋ bara kaŋ ga ba tontoni ga koy habo din do. Da ni koy, ma di wo kaŋ ga kaanu ni se kamba ga ka ga tonton ni wandey ra. Annabi ne, waati kulu kaŋ cine aljanna izo fongu nga cora kaŋ go nduɲɲa, i ga di care. Waati kulu kaŋ aljanna izo fongu nga cora kaŋ go nduɲɲa, i ga di care. Zama aljanna maana, nga ga ti hay kulu kaŋ fundi ga ba, Irkoy m'a no a se. A fongu nga cora kaŋ nduɲɲa nga nda a ga ba care Irkoy hinne se, a ga ba nga ma di a, Irkoy ga ne, ay bannya si taabi, kani ni daaro boŋ. A ma kani nga daaro boŋ. Daari fo kaŋ i ne, a ga hin ga to haŋ kaŋ ga saba nda hectare 20. Ay ga miila kaŋ wo-ne carré ne si no ga a bay. Manti wo kaŋ i ga ne trois places. Manti trois places wadde no. Zama bondo kayzey bumbo ga to 1000 kaŋ go daaro boŋ. Wa namariqu masfufa. Daaro din, i ga ne, ay bannya, Irkoy ne, kani ni daaro boŋ. Daaro no ga deesindi ni, a ma konda ni ni cora daaro do. Ni ma soobay ga ni bimbilka yaŋ te, daaro go ga deesi. Kala ni ma ka kota, boro mo ma bimbilka ma ka kota, araŋ da ni cora, araŋ ma ka, araŋ ma faakaaray, araŋ go araŋ daarey boŋ. Da araŋ faakaaray ga ban, Irkoy ga ne, to, ni kaŋ ka ziyaara, ni daaro ma ye ga deesi ga ye nga nango ra. Han fooyaŋ mo, Annabi ne, za day ni ga ba ni ma ka ga di ni cora, nga no ni cora ibaada ba da ni, a naafiley ba da ni, yaadin ga aljanna taalamo ga ba da ni. No, da ni koy ga di a, ni bina ma si sara, ni ga to ga fongu a ga, nga mo ga fongu ni ga. Kulu Irkoy ga ne, daarey ma care kubay hirro boŋ. Da araŋ ma care kubay hirro boŋ, araŋ ma faakaaray, da araŋ faakaaray, boro kulu daari ma ye nga wane aljanna ra. Wo kulu aljanna wane no. Iri ga iri boŋ hã, man no boro aljanna izo ga du darbay? Alfa, aljanna izo darba tuuri ɲa fo no go no kaŋ nga wo manti ize no a ga hay. Darbay hinne no a ga hay. Mate kaŋ day gooro ga fafa zullo din te, yaadin no nga wo a ga fafa zullo din te kaŋ go hayo tuuri ɲaŋo fafa da a na izo hay, a fafa. A ga bisa valise fay din dumo kaŋ yaŋ mayzey ga jare ka, wo kaŋ i ga daŋ hawa ga din. Wo-din, valise bambata izey din dumo din. Wo-din dumo no tuuri ɲaŋo ga hay. Da a n'a hay, za a te isay, ni ga bay kaŋ wey din darbayey, danga day, wanci-wanci carmayey i n'i hayo no, pressing koyey n'i daŋ leeda ra no, a to nangu kaŋ i ga no koyo se. Sohõ kulu, ni ga bay kaŋ darbay wey din to daŋyaŋ. A ga ka ni se no kala ganda ni ma kosu. Da ni kosu ma feeri kala ni ma di i zaara ciray, kwaari ciray, i boogu, i rose, couleur, couleur, couleur kaŋ yaŋ si nduɲɲa ra. Zama nduɲɲa ra wo, hambara couleurey da i kabu i ga du 70. To, noodin i ga du couleur kala 700. Wo kaŋ ga kaanu ni se, ni ma feeri, ni ma soobay ga daŋ. Da ni daŋ ga ban, da ni si ba a ra, a ma te haw ga dira, a ma tuuri ɲaŋo ma ye ga hay afo koyne. Afa da ni kosu, nga mo darbay hiiri fooyaŋ no ni ga gar a ra. Koyne aljanna izo waybora mo, a darba yaadin no. A darba da a na ihinka daŋ, i go ga gaahamo fonnay. Wo-din dumo no ga kaanu a se, wo-din dumo no Irikoy ga a no. Hay kulu kaŋ araŋ ga maa ga harram boîte ra, kulu no aljanna ra a go no. Dooni ka no, musique ka no, wandiyey ma doonu, zankey ma doonu. Et puis nangu kaŋ a ga kaanu ga ti zanka 100 go no kaŋ go ga kaadimay ni se. Afo kulu Annabi ne goyo kaŋ a go ga te, manti wo-din no cara go ga te. Neewo da ni na zanka 20 daŋ windi ra kulu, da i mana goy, ihinka ga te goy hinka, goy fo care banda. To, da day afa wo go ga, zama aljanna tuuri ɲaŋey si ba rosé yaŋ, i si ba hanandiyaŋ. Da day afa wo go ga tuusu tuusu, kulu afa go ga hay fo te, kulu afa go ga ŋwaari fo hina, kulu afa go ga hari fo soogu. Hiiri, hiiri, hiiri 100, afo kulu go ga goy fo te kaŋ manti wo kaŋ cala go ga te. Nangu kaŋ a ga kaanu ga ti zankey din kaŋ Irikoy ga taka boro se kaŋ ga kaadimay ni se. Irikoy g'i te no sanga day zanka yaŋ no kaŋ si ba wayboro. Sohõ fa boro ma sikka i ga, hala ni wande ga baaray. Hayey kulu aljanna izo ma du ga maa kaani, a ma du ga bay kaŋ nga du hay kaŋ bisa nga se nduɲɲa hayey wo kulu kaŋ iri kabu. Iri ga sikka kaŋ ne iri faham kaŋ aljanna a ga kaanu. Irkoy a ne, tajari a ga zuru min tahtiha aljanna etaazey cire al-anhaaru gooru yaŋ. Khalidina kaŋ bora ga duumi fiha aljanna ra. Wa azwajun da wandeyaŋ, wandeyaŋ no Irkoy ne, manti afo. Mutahharatun kaŋ yaŋ ga hanan tas tas, ga fun ifo ga, i si di hayda. I si di hayda. Ne mate kulu kaŋ i na wayhiiji daŋ lalla nda, mate kulu kaŋ i na taalam ga dugu daŋ a ga da, laabudda, araŋ si te heure 2, a ma jaŋ ga buuta sambu ga windi. Aljanna izo manti wo-din no. Da ni gar, a si ba douche koyyaŋ, salanga si no, douche si no. A ga hanan tas mo. A ga ka ga gar mo, abada, abada, kuri mana bay ga dooru a se. Wo-din se no sariya borey ga ne, d'i ga du hiijay han, i m'a no way baaba se. Way baaba ma no hiijay haŋ. Way baaba mo da a ga hiijay haŋ no, a ma koy ciinay way ɲa se. Way ɲa mo da a ga ba ga hano no, a ma koy ciinay nga izo hanga ra, wala a ga nga izo bay, a ga nga izo lokacey bay. Manti farhã no, manti lakkal hanno no, manti carmay no, araŋ ma way hiiji sambu ga no kurɲo se a go ɲumandi ra. Ifo no ga kande wo-ne? Arkuso, hari hiijo borey ma daata no. Ngey wo si bay kulu kaŋ go te. Hari hiijo borey ma daata no, nga no ga kande ka wo-ne din. Amma da araŋ naŋ way hiijo borey no daata, kulu ni ga du wande hanno. Ni ciini sintina kaŋ ga hima ni aljanna ciino, ni si a ra te. Ni si a ra te. Amma da i kande ni se way hiiji, ni mana saaware, ni mana no hano, ni mana ne ɲaŋey ma no han, ni mana saaware nda ɲaŋey, nga no Irkoy te way hiijo, a go ga ɲuma ka ni kwaara, ni na ni aljanna ciino ra te. Da mo bo kala i ga di ni mo ba ga kusa-kusa, mate ni kala i ba ni se. Wiiza, ni mana du, ni na ni aljanna ciino ra te. I hanna, araŋ ma hano no way baaba se, way baaba mo ma saaware way ɲa ga, way ɲa mo ma nga izo laabaari hã. Waato go no ni go hanante. Ay ɲa, ni ga bay me, bifo da no ay hanan. Ay ga bay ya. Yaadin ga i ma hano no ay tunguriyo. Ay ɲa, ni ga bay me kaŋ ay hanan ga ka sohõ a to jirbi 22, 23. Ni ga bay mo kaŋ da baayaŋ 25, kuri ga nga fondo zeena di. Yaadin ga i ma naŋ hala i ma no semaine fo nda jare banda, wala i ma no jirbi 10. Mate kulu kaŋ te, kuri wane délai beero me ga ti 15 jours, amma wayborey baayaŋo kulu iri zabana wo-ne ra, jirbi 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, a si bisa 7 han fooyaŋ da manti bora gaahamo doori fo no naŋ a wane kuro jando ku gumo. Da baayaŋ mo, ize way kulu ga nga wane lokaco bay. Han fooyaŋ ɲaŋey bumbo ga bay délai kaŋ lokaci kaŋ kuro ga te izey ga. Yaadin ga, a ga bay kaŋ da a ka a ga, a ɲumando si bisa a ga semaine fo, wala jirbi 6, kulu i ma ne to i ma hiija hano no han filaana. To, waati din ga bora kulu ga waafaku nda hari hanna. Amma a sinda taali, ba day boro na ni way hiijo, boro way hiijo ka ni kwaara, ni wane no nda way hiijo, taali kulu si no. Amma a ga harram, wayboro kaŋ go ga di nga ɲumandi kuro, nga nda kurɲo ma sunna wane jirbo te. Danga mate kaŋ Annabi ga a ci nd'a. To, wo-ne yaŋ no, waati kulu da Kuraana wo ga salaŋ, Kuraana ga salaŋ borey se, borey ma bay kaŋ aljanna wo, a wane hay kulu nduɲɲa wano, aljanna wano bisa nduɲɲa wano. Wo se no Irkoy na aljanna wayborey sifa nda mutahhara. Irkoy ne mutahharatun, i ga hanan ga funu hay da diyaŋ ga. Wo-ne no go alboro fo kulu se. Wa ridwanun. To, guna haŋ kaŋ beeri nda aljanna nooya. Irkoy ne, wa ridwanun, da nga wane yadda kaŋ nga si ye ga birɲa aljanna izey se. Yarda wo man no a ga funu? A ga funu minallahi, Irkoy do. Wallahu, Irkoy, basirun, a manti kala diiko no kaŋ ga di, bil ibadi, nga tamey boŋ. Allazina, borey din, yaquluna, kaŋ ga ne, ya Rabbana, he iri Koyo, innana, iri wo, amanna, iri cimandi da ni wane diyawo. Faghfir lana, ma yaafa iri se, zunubana, iri zunubey. Wa qina, ma iri wa, azaban nari, danjo gurzuga. May yaŋ no ga wa danjo gurzuga? As-sabirina, borey kaŋ ga hin suuru ga Irkoy gana. I ga hin suuru mo ga doori gon, i ga di haŋ kaŋ fundey ga ba, amma Irkoy kutuyaŋ no i ga moora. Fundi kulu no ga ba kaani. Amma borey te lakkal nda care, wo-din sabbay se, hari kaŋ ga harram, boro hanney, i na banda bare a ga, i si ba r'a. Was-sadiqina, borey kaŋ yaŋ ga cimi ngey cimandiyaŋo ra. Wal-qanitina, nda borey kaŋ ga boŋ dum Irkoy se. Wal-munfiqina, nda borey kaŋ yaŋ ga sarga, i ga no, i ga kaado no, i ga hadaya samba, i ga sarga, may yaŋ ga? I baakayey nda alfukaarey nda miskiiney. Da boro yaŋ kaŋ ni ga di, wallahi, boro wo kay, mate kaŋ ay di a da wo, taabi go a ga, amma fundo ga tin a m'ay ŋwaaray. Wo-din dumo i m'a no. Borey kaŋ ga nooyaŋey wo te, wal-mustaghfirina, da borey kaŋ ga yaafa ceeci, i ga ne, Allahumma ighfir lana, Irkoy iri yaafa. I ga istigfaar baabandi bil-ashaari, sahãray waate. Guna naŋ kaŋ Irkoy na lokaco wo suuban, hayey manda me ra. Irkoy mana lokaci kulu no kaŋ i ga goy hanna wo te, a ne bil-ashaari, sahãray waate. Sahãray waate din manti faala no bo. Manti faala no sahãray waate din. Lokaco din kaŋ fajiro mana fatta, a ga cindi a fartayaŋo se da heure 1. Hay kulu si no kaŋ ni ga ceeci lokaco din ra, kaŋ Irkoy ga ni jaŋandi nd'a. Sahãray lokaco din day. Zama noodin fundi ga ba jirbi gumo. Noodin gaaham ga haw fun gumo. Noodin borey baayaŋo kulu go forgante gumo. Noodin borey fundey ga duku gumo. Noodin curey bumbo mana tun soko fa, curey za hẽeni mana sakulla. Hay kulu go nga wane jirbo ra. Lokaco din da ni go ga Irkoy ce, ni ga tar ga du jaabiyaŋ. Sahãray waate. Iri ga kay ne, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma araŋ bana. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma araŋ beerandi. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma araŋ no hando wo albarka. Iri ga Irkoy ŋwaaray, borey kaŋ go ga goro, Irkoy ma n'i no wande, Irkoy m'i arzakandi wande hanno. Iri ga Irkoy ŋwaaray, wayborey, wandiyey, borey kaŋ yaŋ kurɲey bu, kaŋ yaŋ gonda hiijay muraadu, Irkoy m'i arzakandi kurɲe kaŋ ga bakar i se, a ga baaray. Iri ga Irkoy ŋwaaray, iri ceecikey, za wo kaŋ yaŋ go ga ceeci ne Ɲamay, za wo kaŋ yaŋ go ga ceeci Nizeer laabo ra, za wo kaŋ yaŋ go ga ceeci taray laabey ra, Irkoy ma arzaka fonda dogonandi i se. Irkoy m'i arzakandi, Irkoy m'i batu nangu kulu kaŋ i go. Iri ga Irkoy ŋwaaray, iri jantekomey kaŋ sinda baani, Irkoy a m'i no baani. Iri ga Irkoy ŋwaaray, taalibey kaŋ go ga beeray caw, Irkoy ma beera fonda dogonandi i se. Iri ga Irkoy ŋwaaray, fitinay kaŋ iri go ga maa iri laabo ra, Irkoy m'iri wa d'ey. Irkoy ma waafakasinay daŋ iri laabo ra. Irkoy ma hallasay zumandi iri se iri laabo ra. Irkoy m'iri no lakkal kanay kaŋ ra boro ga hin ga ibaada. Iri ga miila kaŋ iri manda me kaŋ go ne. Iri ga bay Alhaji Koy Diya ga ne, i ma boro ce da maayo kaŋ i ga ni bay nd'a. A ne saabi no, manti leebu no. Iri ga bay Alhaji Dogo kaŋ ga goro, iri dottija no, iri baaba no, iri kaayi no. Iri sintin waazu ga ka hunkuna, a go ga goro. Ay ga zaki mo kaŋ ba hunkuna nga ne ga goro iri jine ya. Za iri ga zanka, iri ga a bay nda waazu baakasinay za Sheikh Suleymana do, boro kulu ga a bay. A gonda nga cora kaŋ nga nda a ba care Irikoy hinne se, kaŋ ga mikro gaayi Sheikh Suleymana se Kwataku. Boro kaŋ ga koy waati din waazey do ga di bora kaŋ ga mikro gaayi. Irikoy ye ga kand'a iri zabana manda me, nga nda no ga goro care do ne. Irikoy a ta nga wano talfo. A n'iri jin. Iri ga Irikoy ŋwaaray, Irikoy ma yaafa. Iri ga Irikoy ŋwaaray, Irikoy ma yaafa. Iri ga Irikoy ŋwaaray, Irikoy ma yaafa. Irikoy ma saara annuurandi a se. Irikoy ma saara annuurandi a se. Irikoy ma saara annuurandi a se. Irikoy ma naŋ noodin ma bisa a se nduɲɲa. Irikoy ma noodin ga ba a se ne. Irikoy ma naŋ a zurriya kaŋ a di ga naŋ. Irikoy ma lakkal kanay zumandi i ga. Irikoy ma iri mo no kokor hanney kaŋ ga gar noodin. Iri ga bay kaŋ waazu hanganayaŋ go. Za iri ga waazu hari ga kaŋ, za iri ga waazu kusu ga te, a mana bay ga fabbe, i ga ka care banda waati kulu. Iri ga Irikoy ŋwaaray, Irikoy m'i naŋ care se, nga nda cara, kaŋ waati kulu i ga ka ne, nga mo, Irikoy ma batu iri ra. Irikoy a ma no aloomar kuuku nga kaŋ cindi kaŋ iri ga di. Irikoy Diya ga ne, ni'iman, ni'iman, maadalla, maadalla, aloomar kuuku Irikoy ganayaŋ ra. Mate kaŋ boro ma kaŋ boro hinka boŋ, wala fu kaŋ boro hinka boŋ, nga no boro fa timme, boro fa fundi ga cindi a ra, a du ga ne, la ilaha illallahu ce hinka, a te sufuray nda cala kaŋ jin ga bu. Sanku fa bine bora ma du jingar fo ni banda, farilla folloŋ ni banda, da bora du a, a du haŋ kaŋ beeri ga bisa ni kaŋ jin ga koy. Yaadin ga, ni'iman, ni'iman, maadalla, maadalla, aloomar ma cindi Irikoy ganayaŋ ra. Irikoy ma naŋ iri se. Irikoy ma araŋ mo beerandi. Irikoy ma araŋ no haŋ kaŋ araŋ ga ceeci nduɲɲa guna alaahara, a ma araŋ muraadey kulu feeri. Irikoy ma alsilaama buukey kulu yaafa. Iri ga ŋwaaray mo iri duwaawo kaŋ iri ga te, Irikoy ma sufura no i se. Irikoy ma araŋ mo muraadey feeri. Irikoy ma boro fo-fo kulu kaŋ ka ne, Irikoy ma wane muraado feeri a se kaŋ a ga bine ga koy Irikoy ga. Naam. Alhaji Amadu, Amadu Albarka no i ga ne a se. Amadu Albarka. Alhaji Amadu Albarka. Yeeni, wala? Masha Allah. Alhaji Amadu Albarka Yeeni. Nga no a ma. Waati kulu iri day no neewo. Bara kalla kalla day jiiray ya, i si ba waani kabu. Limaamo ne kaŋ goro ay jarga, nga mo iri baaba a timmandi jiiri wo-ne ra, nga nda limaam me go biriyaŋ kulu jiiri follonka ra no i koy. Maaruufu no kaŋ i ga bay, waati kulu iri go no-din a ganda ra. Irkoy ma yaafa, ma suuji. Irkoy ma no-din ga ba a se ne. Irkoy ma saara annuurandi a se. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامهم وقيامهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا ممن يعتق رقابهم في هذا الشهر المبارك. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع موتى المسلمين من النار. من النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احشرنا واحشرهم في زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واسقنا واسقهم من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، مع الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا ذا الفضل والإحسان. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك يا رب من سخطك والنار. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.